Burung hantu putih, atau lebih tepatnya burung hantu salju, Tyto alba, adalah spesies burung hantu yang terkenal dengan penampilannya yang menonjol. Burung hantu putih memiliki bulu berwarna putih dengan bercak-bercak hitam di tubuhnya, memberikan mereka penampilan yang mencolok di malam hari atau saat terbang di bawah cahaya bulan. Burung hantu putih bukan hanya simbol keindahan alam yang mengagumkan, tetapi juga memainkan peran penting dalam ekosistem dengan menjaga populasi hewan-hewan kecil yang mereka makan. Lingkungan hidup.